Mi gente, hoy vinimos a pescar y al parecer el loco ya tiene uno. ¿Qué sacaste, mi loco? ¡Diablos, loco! Venimos a pescar, pero el lago tiene otros planes para nosotros, boludo. Qué caja tan rara, loco. Bueno, mi gente, el loco abrió la caja y al parecer hay cilantro espacial. Creo que todos sabemos lo que se viene. La vida es buena, che. Gracias, Changamama, por tan buena hierba. Saludos, cara de mono.